están? Bienvenidos a un nuevo video de nuestro canal Las Peque Hernández. El día de hoy vamos a hacer un slime casero. Vamos a necesitar jabón líquido, pegamento y bicarbonato de sodio. Bueno, vamos a estar echando bueno, ¿cómo se llama? Pegamento. El pegamento. Así. No, yo lo hice. Rápido, mijita. ¿Así? Más. Todo. Todo. Aquí no se desperdicia. Listo. Ya listo. Un poquito de sal. Ahora toca este. Deja que... A continuación le vamos a echar pegamento, jabón líquido. Poquito. Ay, ya no. Y ahora el bicarbonato de sodio. Espérate, mija, sí. Bueno. Dos. Ahora. No. No, una. Ahora le vamos a ir mezclando. Ir así. A ver si se ve. Allá está el bicarbonato y las demás cosas. Y les vamos a mezclar con las manos. ¡Ay! Se siente raro. Se siente raro con las manos. Se siente raro. Ay. Oigan, como que siento que ya se está haciendo. Ama. Yo también. Oigan, Parece masa. Nora, menéalo bien. ¿Tú? A ver, le vamos a echar un poquito más. Ay, no, porque metí toda la mano. Mamá. Parezco animal de eso. ¿Poquito o mucho? Que se abre las manos. Mamá. Ya, Nora. Ay, más, agarro bien poquito. Métala. ¿Así? Ay, no, siento que sí está... Ay, está bien chido. ¡Oh, no manches! Oigan, sí está quedando, miren. No manches. Le vamos a echar nada más poquitito del jabón. Poquito. Así. Y vamos a ir mezclando más. No, ahora síguele mezclando también tú. Ay, ya me peleé. Bueno, y así nos va quedando. Y le vamos a echar un poquito más de bicarbonato. ¡Mi pulsera! No, ahora ya, córrele. Espérate, ahora yo. Tú no me digas. Está quedando súper genial nuestro. Estás súper pegajoso. Sí.
Y está queriendo gilenos. ¡Wow! No, espérate. Le vamos a echar otro poquito. Otro poquito. Bueno, le vamos a echar un poquito más. Ya. No, espérate. Estamos haciendo masa. Ay, ya se me... Ay. se me... Tengo todo acá atorado en las manos. Ay, se siente bien chido. Ah, No, espérate, que todavía. ay, oye. All these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want go? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, all moves done. Back and forth, push and shove. Make your peace and love into peace and love. Now you gotta deal right now. Hay que confiar en el proceso. Déjame decir. Oye, Aguanta. creo para nuestra primera vez no está tan mal. Es que no hemos hecho No ningún está tan slime. mal. Es que no es. Ay, ¿cómo? No hacemos tanto slime. No hacemos tanto. Y mi mamá no nos Oh, compra. Oigan, ¿Qué se está haciendo? vamos a mezclarlo, no hay que jugar con él, Nora. Ya está listo nuestro slime y le vamos a poner la decoración. A ver, y le tenemos que echar 3 gotitas del colorante del que ustedes quieran. Yo le voy a poner el colorante y no hará la diamantina. A ver, yo primero le voy a poner una... No. Ay, ya es mucho. Espérate, la tenemos que revolver. Ay, no, creo que sí le eché bien mucho. Escalito. Ya se está haciendo. A ver si... No. ¡Ah! Creo que se está haciendo color morado. Ay, se siente, pero súper rico. Ahora yo. Poquito. Ese es Y échales más. Ya, porque si no nos va a quedar. Ya, porque tú también mezclalo, Nora. ¡Oh! ¡Oh! Aplícame. Bueno, Mezclas bien. como dijimos, Hacemos que den confíen en el resultado. proceso. Y pues aquí tenemos nuestro slime. Vamos a mezclar poquito más, a ver si se hace del color que nosotros queremos. ¡Wow! Es mi primera vez y lo hicimos súper. Quiero hacer slime que se come. Ay, a ver si no tiro estas cosas de acá. Ay, ya somos todas unas pro. Amiga, ya. Se siente chido. Bueno, y Este es el Esto. este es un resultado de nuestro. bueno,
pues este fue el resultado de nuestro slime. Comenten qué otro video quieren que hagamos. Y no se olviden de suscribirse, de darle like y activar la campanita. ¡Adiós!